Ei drova preparaziun, in bien fest ni aber che, in te crida e massa trenament e pazienzia. Jeu emprovel aschia da che adina aunc in tec pli grev che jeu fatg avon e quei adina, adina, adina puspei e lu enzacu sai jeu far in extrem ball e quei ei il ziel, la finamira. A quei fa Alex schon da piccal e diesch. El trenescha in pèr ga all'jamna ensemen cun siu trenader ch'era sez schon pliras ga campiun grischunès. Trenar munta per exempel dar ina runda ensemen. Encunter Alex han quels che dattan plitost pauc buschanza, entochen che da quels sefidon sil cletg che la cucla setschenta el dretg liug patratga Alex tut auter. Also jeu mirel avon ch'jeu fal il giug, mirel sco las sco las ruclas, sco quellas èn. E lu fai jeu schon en miu tgau in in maletg sco ch'jeu gioga quei. In exempel. Sco emprem less el tuccar la cucla melna a preparar la alva per che el sa suenter tuccar la cucla blaua. A lu tuccar la cucla blaua e preparar la alva per ch'el sa tuccar la cucla cotschna. Ad il plan va si. Far da quels plans seigi fetg impurtont, sche va per da biliard. Ins sa trenar che la cucla alva va cun, che la stat el medem liug ni che la tuorna puspei. Asch'ins sa lu inaga quei, datti aunc trics pli grevs. Alzar ina cucla ni far ina banana. Ni luvrar culla banda. Clar, e Alex ha buc tut ils trics e sto per part empruar pliras ga tochen che gartegia. Quei ei mintgaton stentus. Lu trenar, trenar e lu vegn adina pli bien e lu yeah. Has mai letschà questa sach? Bein schon aunc, aber lu di jeu, sche jeu sche jeu far quella balla lu sai jeu el turnier quella balla era far. A dar turniers ha gudagnà quels è sia finamira. Tschei onn è el daventaus il tierz meglier en Svizra en sia categoria. Ad oz trenescha el pel campiunadi europeic questa stad. Sche Alex ha ina caussa cun trenar tochen sez.